Nagkapirang mga opisina kan munisipyo kan Calabanga, Camarines Sur para mientras na pig-lockdown makalis magpositibo sa COVID-19 ang kadaklan sa saindang mga empleyado. Mantang munisipyo man kan Camalig Albay, naka-lockdown man ngunyan. Nasa 34 empleyado nagpositibo sa helang. Uyan report ni Don Jimenez. Nagkapirang mga opisina kan munisipyo kan Calabanga, Camarines Sur ang naka-lockdown sa ngunyan, makalis na magpositibo sa COVID-19 ang kadaklan sa mga empleyado. Katakod ka iniday na muna subot pinalaog ang mga empleyado, imbes nag-work from home na muna. Maski ang ibang mga programa siring kan Business One-Stop Shop as in vaccination rollout, pinauntok na muna as nakatala ang bukas ang giraray sa Miyerkules sa masunod na simana. Obheto ka na sambitan ng lockdown na masyerto na dain na magparalakop ang virus, asin dain na makaapektar urog na sa mga namamanwaan na nagbibisita sa munisipyo. Kung nahuri-huri pa kami, baka ulang araw kani sa gulpian positive cases sa LCO. Pero kayan, baka si mga kliyente pa maulakitan pa. Sa banwaan man ng Camalig Albay, sarado man puun ngunya na aldaw ang bilog na munisipyo makalis na magpositibo sa antigen test ang nasa 34 mga empleyado. Ni-lockdown talaga natin muna kasi nagpa-mass testing tayo sa mga empleyado ay kaso marami nag-positive sa antigen. Sa ngunya naka-work from home man subuot ang gabos mantang pigahalat ang resulta kan RT-PCR test result. Alagad nagtitinirma na bukas sa sinaka-alerto ang quick response team para makaresponde tulo sa anumang emerhensya. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.